Sí, es la continuación del de la mamá, el que tiene nubes en la cabeza, pero ahora se llama Cuando estalla la tormenta. Mm, Ojalá les guste, está muy lindo, muy sencillito y muy real. Cuando estalla la tormenta lo hizo Bea Toboada y lo ilustró Dani Padrón. Es de la editorial Algar y comienza así. Listo, cualquier parecido con la realidad no pasa muy seguido esto. Fíjense, ¿eh? Ahí va. Ha estallado la tormenta. Se refiere cuando esta nena está muy, pero muy enojada. Y la mamá platicó con ella y le dijo, sé que estás enfadada. También, quizá también un poco asustada y triste. Seguro que tienes ganas de gritar, de llorar, de explotar. Las tormentas llegan de repente, como una sorpresa, pero de las malas. Fíjense, ahí está en su cuarto y sí que está enojada. Vean, hizo muchos dibujos y la mamá está tratando de entender qué es lo que le pasa. Para, le dijo la mamá. Primero para, respira, prueba a soplar despacito, así, para que se vayan las nubes y venga la calma. Eres fuerte. Y miren, la niña, aunque estaba enojada, intentó hacer lo que le decía su mamá, a soplar, para que esas nubes negras del enojo se fueran. Aunque los nubarrones sean pesados, podrás con ellos. Yo te ayudo. Qué linda la mamá. Se pusieron las dos a soplar. Ya no está tan enojada. Observen la carita de ella. Y ahí van. Ya se están haciendo chiquitas esas nubes. No estás sola. Ya sabes que a veces mamá tiene truenos en la cabeza. Todos los tenemos de vez en cuando. Es imposible estar contenta siempre y no enfadarse nunca. Ay, vean, qué bonito. Está lloviendo y con un abrazo de mamá. Suéltalo. Si lo necesitas, deja que las nubes descarguen para que pare la tormenta. Ay, qué padre, ¿no? Que te digan, ya suéltalo y a llorar. Eso, que todo, esas nubes se descarguen. Yo puedo quedarme contigo. Nos mojaremos juntas. Mamá también llora a veces. Cuéntame cómo te sientes. Bailemos juntas al son de los truenos. Cantaremos más alto que ellos. ¡Ja! Y vean, ya se está pasando. Ten paciencia. Cuando empieces a oír truenos en tu cabeza, busca el arco iris. Puede estar escondido, tapado por las nubes. Puede que algunos días le cueste brillar, pero siempre lo encontrarás después de la tormenta. Ahí está el arco iris. Las tormentas siempre pasan. Después dibujaremos nuestro mapa de momentos felices, de churros con chocolate y de monstruos de las galaxias. ¿Se acuerdan que esto jugaban juntas? Y se pusieron a recordar los momentos divertidos. Marcaremos cada cumpleaños,
cada fiesta, cada ratito especial. Vamos a escribir un cuento de momentos juntas. Lo leeremos a dos voces los días de lluvia. Qué buena idea, ¿no? Escribir cosas que les hagan felices para esos días. Ya se están riendo. No olvides lo que has aprendido y guarda bien tus gafas mágicas, porque volverás a enfadarte y volverás a estar contenta. La vida no dejará de emocionarte. Colorín colorado, este cuento, chiquito pero sustancioso, se ha terminado.